Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa majjid wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil. Sè bâdân kaulâ molja'aghi para alim, para ulama, para kiyai, para masyayikh. Wa nakhussu bi dzikri salèrana sè molja, Pamandhâ Kyai Haji Raden Muhammad Giyas Romzi Al-Barkisai, selaku pimpinan Majelis Dzikrul Ghafilin sa-Madhurâ. Mara mandhâr beliau beserta majelis keluarga besar èpon tetep èparèngè kasèhadhân zahir batin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaghâmpang saghâlâ urusanna. Èparèngè lanjhâng omor, omor sè barokah, omor sè manfaat. Tor jhughân mara mandhâr tetep èparèngè kasabbhârân untuk bisa membimbing dhân kaulâ panjhennengngan lebbi semada ka Allah, lebbi kennal dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Sè bâdân kaulâ molja'aghi sadhâjâ pengamal pengikut setia Majelis Dzikrul Ghafilin, sè lakè', sè binè', para hadirin, para hadirat, mara mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan jhughân tetep èparèngè sehat wal afiat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaghâmpang saghâlâ urusanna, èpaghâmpang rejekkèna, èparèngè rejekkè sè halal, sè barokah. Na' poto èpadhâddhi na' poto sè soleh solehah. Amin ya rabbal. Dhâbuna Buya è awal ghi' bhuruwân, dhân kaulâ panjhennengngan odi' sampè' samangkèn nèka artèna abâ' ka'dinto jhân semma' dâ' ka kobhurân, jhân semma' dâ' ka akhèrat. Bânnè jhân jhâu, justru jhân semma'. Makana abâ' ka'dinto kadhi napa carana sopajâ mon la maso' dâ' ka kobhur, mon la maso' ka alam akhèrat, bisa dhâddhi orèng sè salamet. Amin ya rabbal. Maka dengan hadirah dhân kaulâ panjhennengngan è majlis ka'dinto, è majlis Dzikrul Ghafilin, sè bhân malem Kammissa panjhennengngan nabâng istiqomana, ka'dinto adalah salah satu jalan sopajâ abâ' bisa salamet è akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Anapa? Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Wadzkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takun minal ghafilin." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dzikrillah. Fadzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Hanya orèng sè andi' iman, wahai orang-orang yang beriman, dhâbuna Allah panèka khusus dâ' ka orèng sè andi' iman. Artèna, sè bisa alaksana'aghi parèntana Allah ka'dinto, berarti insyaallah termaso' orèng sè andi' iman sè kowat, sè mantep. Amin, ya rabbal. Napa parèntana Allah? Èpakon mabânnya' maos dzikir. Jhâng-manjhâng èpakon adzikèran, ju'-toju' adzikèran, pang-napangan adzikèran, dung-tèdungan adzikèr. Dhâddhi, 24 jam èssèna dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Orèng ètanya'aghi sareng sahabat, "Ya Rasulullah, sif lana man ahlul jannah." "Ya Rasulullah, tolong sifataghi dâ' ka dhân kaulâ pasèra orèng sè ahli sowarghâ, pasèra orèng sè bisa ghâmpang maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Napa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Dzakirunallaha katsira." Orèng sè bisa ghâmpang maso' sowarghâna Allah adalah orèng sè bânnya' maos dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sahabat kasambu', Atanya polè dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Walal jihad, ya Rasulullah? Kadhi napa mon jihad?" Kan jâwâbbhâ Rasulullah, pertama, orèng sè bânnya' maos dzikir dâ' ka Allah, nèka orèng sè ghâmpang maso' sowarghâ. Sahabat sè laèn atanya polè, "Kadhi napa mon jihad?" Jihad nèka perrang, langsung bertemu dengan musuh è lapangan, bunuh-bunuhan. Napa? Tikam, saling tikam-menikam, bersimbah darah, bahkan bâdâ sè matè è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi sabilillah. Kadhi napa mon jihad? Èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Èngghi bisa, lèbât jalur jihad bisa, kèng dengan syarat bâ'-abâ' dâpa' ka lapangan, ka medan pertempuran, berjihad 100%, ta' abâli polè ka romana." Artèna mati dalam keadaan syahid. Èkabhuru bisa ngaollè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon abâ' samangkèn adâ' perrang sakalè. Bânnè è Palestina mungkin, è Jembi, è Cemanis, è Mekkasân, adâ' perrang. Kadhi napa sopajâ abâ' nèka bisa ghâmpang ngaollè sowarghâna Allah? Èpakon mabânnya' maos dzikir. Ghi mar-mandhâr, Najis Dzikir Ghafil bisa dhâddhi wasilana dhân kaulâ panjhennengngan bisa ngaollè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Terros bâdâ jhughân èterrangaghi è dâlem kitab ka'dinto karangan Asy-Syaikh Ismail Zain Al-Yamani, fadilana orèng adzikir pas sowarana wat-towatan, èparanyèng sowarana. Napa dhâbuna? "Wal jahru bidzikri wasilatun litaktsiri dzakirina limailin nufusi ila iqtida'i fihi." Mengangkat suara, èparanyèng sowarana panjhennengngan kalabân dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah wasilah sopajâ orèng sè laèn sè awalla katondhu noro' adzikkiran. Sè awalla ta' adzikkiran noro' adzikkiran. Sè awalla kaloppaè dâ' ka Allah pas enga' dâ' ka Allah barokana pasèra? Barokana orèng sè ngangka' sowarana, sè paranyèng sowarana untuk adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga è dâlem hadis sè laèn èdhâbuwâghi, orèng sè semangat adzikir, asholawat, maranyèng sowarana, pas orèng sè bâdâ è seddi'na noro' semangat adzikir, wajabat lahul jannah. Orèng sè sowarana palèng ranyèng ghi' bhuruwân, wajib ngaollè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku dâri awal ghi' bhuruwân katondhu, cè' katondhuna. Sampè' tatèdung ghi' bhuruwân. Buya, anu, napa? Neggu' sokona ghulâ takerjhât. Akhèrra èlang, oh, èlang ngantok, pon. Èparanyèng sareng buya. La ilaha illallah. Istighfar èparanyèng. Sallallahu ala Muhammad èparanyèng. Èpasemangat. Maka insyaallah buya nèka sè partama maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhân kaulâ panjhennengngan insyaallah noro' bunte' jhughân. Maso' sèttong golongan, sèttong rombongan sè berhak maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bahkan è hadis sè laèn èdhâbuwâghi, "La yadzkuruni abdun fi nafsihi illa dzakartuhu fi nafsi, wa la yadzkuruni fi mala'in illa dzakartuhu fil mala'il a'la," rawahu Tabrani. Mon bâdâ orèng sè adzikkiran bi'-dhibi'an, artèna sowarana ta' ranyèng bi'-dhibi'an, maka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem hadis qudsi ghi' bhuruwân, "Dzakartuhu fi nafsi." Maka ghânjhârânna orèng ghi' bhuruwân bhâkal èsebbhuttaghi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala fi nafsi. Allah hanya mendeklarasikan penyebutan namanya pada dirinya sendiri. Kèng mon bâdâ orèng sè adzikkiran areng-sareng, fi mala'in, berkumpul bersama adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah bhâkal nyebbhuttaghi asmana dhân kaulâ panjhennengngan sèttong per sèttong è adâ'na para malaèkat, è adâ'na khalayak ramai sè lebbi afdol daripada kumpulanna dhân kaulâ panjhennengngan sa'at samangkèn. Pasèra? È adâ'na para malaèkat, malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn bâdâ Pak Sinul, bâdâ Jinnur, bâdâ sè laèn, sè èsebbhuttaghi asmana sadhâjâ. Maka samangkèn adzikir samangkèn nèka, samangkèn jhughân asmana dhân kaulâ panjhennengngan tong-sèttong. Aina, Bobi, Ra Bobi, Ra Widan, Pak Zainul, Jinnur, bân laènna adzikir, satèya adzikir. Èsebbhuttaghi è kamma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsebbhuttaghi è adâ'na para malaèkat-malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna napa? mon asmana ten kaulâ panjhennengngan serrèng èsebbhuttaghi sareng Allah, è adâ'na para malaèkat-malaèkat Allah, maka malaèkat bhâkal kennal dâ' ka ten kaulâ panjhennengngan. Napa polè, è dhikkor ghi' buruwân bersolawat salam khusus dâ' ka para malaèkat. Allahumma sholli ala Sayyidina Jibril, wa Sayyidina Mikail, wa Sayyidina Israfil, wa Sayyidina Izrail, wa hamalatil arasy, wa ala jami'il malaikatil muqarrabin, sadhâjâ para malaèkat. Ten kaulâ panjhennengngan ngatorraghi salam dâ' ka para malaèkat sadhâjâna. Mon la kennal malaèkat dâ' ka ten kaulâ panjhennengngan, Malaèkat Jibril kennal dâ' ka ten kaulâ panjhennengngan, napa tugasnya Malaèkat Jibril? Mengantarkan wahyu. Selain mengantarkan wahyu, mengantarkan rahmat, ngantarraghi rahmat. Mon bâdâ tamoy ngantarraghi pèssè, nèka sè ngantarraghi rahmat Malaèkat Jibril. Mon abâ' ka'dinto andi' kasompekan, andi' karowetan, andi' hal-hal sè, napa, maposang, kalabân barokana kennal dâ' ka Malaèkat Jibril, insyaallah èberri' jhâlân kalowar sareng Malaèkat Jibril. Mon la dâpa' bâktona, malaèkat napa? Malaèkat pasèra? Mon la ten kaulâ panjhennengngan dâpa' bâktona, sè bhâkal ajemput nyabâna ten kaulâ panjhennengngan pasèra asmana? Israfil napa Izrail napa Israel? Nèka Israel. Mon Israel mosona Palestina. Mon Israel. Israfil napa Izrail? Izrail. Mon Israfil meniup sangkakala pakai akhir zaman. Mon Israel mosona Palestina, mosona umat Islam sadhâjâna Israel nèka. Nah, malaèkat Izrail mon la kennal dâ' ka ten kaulâ panjhennengngan, pas dâpa' ka bâktona, insyaallah ghâmpang. Sèdhâ dalam keadaan husnul khatimah. Pas ta' sakè' mon ècabut nyabâna ten kaulâ panjhennengngan. Karna èriwayataghi, orèng mon la dâpa' ka bâktona pas ècabut nyabâna, padâna nga' jhuko' sè èsèksèk. Panjhennengngan mon bâdâ è dâpor, nyèksèk napa? Jhuko'-jhuko' sè rajâ kassa', èsèksèk kolèn. Sanèka jhughân mon panjhennengngan sèdhâ, ècabut nyabâna on-laon, on-laon, sakèng padâ nga' jhuko' sè èsèksèk. Mon panjhennengngan ten kaulâ panjhennengngan èkennal sareng malaèkat Izrail, malaèkat Izrail ta' kasambu' arèya. Sabbhân malem Kammis nètèp salam dâ' ka sèngko'. Patennang, jhâ' ko'-tako', paghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Nèka ghânjhârânna kalebbiyânna orèng sè amozdhikiran bersama-sama. Bâdâ jhughân fi fadlil ijtima' ala dzikrillah. Bâdâ orèng sè along-polong, ghi-lèngghi, ju'-toju', tojjhuwânna napa? Adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Ma min qaumin yadzkurunallaha jami'an la yuriduna bidzalika illa wajhah, illa nadahum munadin minas sama' an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat." Tidaklah ada satu kaum, satu komunitas, satu majlis, yadzkurunallaha jami'an, la yuriduna bidzalika illa wajhah, sè tojjhuwânna majlis ghi' buruwân, komunitas ghi' buruwân, koloman ghi' buruwân. Napa tojjhuwânna? Adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ngarep ridhâna Allah, maka Allah akan mengutus satu malaikat. Sè malaikat ka'dinto andi' tugas, yumunadin minas sama. Dâri langngènna Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata, memanggil dâ' ka sadhâjâna penduduk majlis ghi' buruwân. Ghi' samangkèn ta' ngèdhing sowarana malaikat. Karna ta' èbukka' hijabbhâ. Saèstona mon bâdâ orèng sè èkabukka' hijabbhâ malem samangkèn, tantona mèreng dâ' ka panggilan malaèkat. Napa èssè panggilan ghi' buruwân? "Qumu maghfiran lakum." Hei, ommatta Rasul, sè along-polong karna Allah, sè along-polong adzikir dâ' ka Allah, sè terro ngaollè ridhâna Allah, "Qumu maghfiran lakum." Ayo molè, molè la satèya ta' arapa. Dhusa-dhusana sadhâjâna èkasapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa buddilat sayyi'atuhum hasanat." Sè lebbi istimewa polè napa? Mon abâ' ka'dinto dhusana rajâ, bânnya', misal angkana 50, misal nèka, angkana 50, dusana panjhennengngan, dhân kaulâ panjhennengngan angkana 50, maka 50 ghi' buruwân sè aslina dusa èghântè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi ghânjhârân. Sè awal 50 nèka timbangan è bâgiyân dusa, èporop sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala 50 è bâgiyân timbangan sè bhâghus. Dhâddhi ghânjhârânna dhân kaulâ panjhennengngan lebur ta' lebur? Saè ta' saè? Nèka ghânjhârânna orèng sè along-polong karna Allah, adzikkèr dâ' ka Allah, terro ngaollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra bâdâ orèng A'rabi, A'rabi nèka rèng dhisana Arab, rèng pedalaman, rèng pedalaman nyabis dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, dhân kaulâ mèreng dâri ajunan. Ajunan pernah adhâbu, ghi' pagghi' mon dâpa' arè kiyamat, bâdâ kelompo'-kelompo' sè berjalan bersama-sama, wujuhuhum, robâna orèng sè bâdâ è dâlem kelompo' ghi' buruwân lebbi tèra' dâri bulân. Lebbi tèra' dâri bulân. Kalambhina, rasokanna rombongan ghi' buruwân berhias mutiara, emmas, perak. Bâ' lerressa ghi?" "Èngghi, Pa'. Lerres nèka." "Oh, golongan pasèra, Rasul, sè bisa ngaollè keistimewaan sè luar biasa? Shif lana hatta na'rifuhum. Tolong sifa'aghi dâ' ka dhân kaulâ, pasèra golongan sè bisa ngaollè keistimewaan sè luar biasa, sehingga abâ' nèka, sehingga dhân kaulâ bisa maso' ka golongan ghi' buruwân." Èjâwâb sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mutahabbuna fillah min qabaili syatta yajtami'una ala dzikrillahi yadzkurunahu." Orang-orang yang akan berada di dalam satu kelompok yang akan mendapatkan pakaian istimewa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang wajahnya lebih indah, lebih terang dari bulan, pasèra? Al-mutahabbuna fillah. Orèng sè saling mencintai karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak memiliki batas, pasèra saos. Sè penting abâ' ka'dinto mencintai orèng laèn, sesama umat Islam, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakè' ka binèna, binèna ka lakèna, bapa' ka ana'na, ana' ka bapa'na, kèyaè ka santrèna, santrè ka kèyaèna, tarètan dâ' ka tarètan sè laèn, dâ' ka tatangghâna. Sè penting cinta ka'dinto atas dasar karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè pertama. Sè nomor dua, ciri-ciri orèng sè saling mencintai karena Allah adalah saling mengajak untuk menuju kepada kebaikan. Kebaikan ghi' bhuru salah satu jalannya adalah adzikkèr dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min qabaili syatta, dari berbagai macam daerah, bâdâ sè dâri Dhemmabu, bâdâ sè dâri Larangan, bâdâ sè dâri Tèjhâ, bâdâ sè dâri Panglèkor, bâdâ sè dâri Jhâlma', bâdâ sè dâri Nyalaran, bâdâ sè dâri Brumpungan, bân èn-laènna akompol è Cemmanis, è Pondhuk Darul Faqih, tojjhuwânna napa? Adzikkèr dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niyat dhân kaulâ panjhennengngan along-polong ka'dinto, sobung niyat laèn kecuali terro ngaollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ panjhennengngan tantona insyaallah saling mencintai karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, ghi'-paghi' mon la dâpa' ka arè kiyamat, insyaallah robâna dhân kaulâ panjhennengngan mon è dhunnya petteng, è akhèrat, è arè kiyamat, lebbi tèra' dâri bulân. Mon è dhunnya ta' salèn kalambhina, dâpa' ka akhèrat, insyaallah ngangghuy kalambhi sè dâri emmas, dâri pèra', berhias mutiara. Amin, ya rabbal alamin. Ghi, maka ngèrèng dhân kaulâ panjhennengngan tetep semangat, tetep berupaya untuk bisa istiqomah bân malem Kemmis, napa polè bisa bân arèna èessè, mon pessenna Buya, Al-Fatihah, jhâ' sampè' pegghâ' 100 kalè. Pessenna Ra Didi minggu adâ' kassa jhughân, jhâ' sampè' pegghâ' Fatihah 100 kalè. Ghi mandhâr bisa ngaollè istiqomah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Ngara cokop sakèyan dhân kaulâ, mara mandhâr sè singkat ka'dinto bisa menambah sangona dhân kaulâ panjhennengngan untuk semangat beribadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.